Video yathu lero isakhale mu video yathu lero koma ikhale kuti mu album imene kapena kuti mu EP imene iyi ya WhatsApp Band Survival tikhala tikuphunzana mene tingathanirane ndi mitundu ya ma WhatsApp band. Nde ngati vuto limene lakhala likusausani nde sikuti mafikira malo olakwika nde EP yake ndi imene tikhala tikuphunzana kuti tingakonze bwanji ma WhatsApp okuti apangidwa pani nanga tingatani kuti zimene zichepe. Nde zimene tikhalenso tikuphunzana mmene mumunzo kuti tikhala tikuphunzisana iyi ya temporary WhatsApp ban, permanent WhatsApp ban, komanso you need the official WhatsApp to log in. Nde tikhala tikuphunzisana kuti zingachepe motani ende tikazikonze motani. Nde ngati pali enaso okuti akuvutika ndi vuto limene takodoleni kuti EP imene iyi isaphonye nawonso athandizike nawo. Nde tatene tionenenso ku episode yoyambirira imene tikhale tikuyambapo mwambo wathu umenewu. Nde tiyendolenso video yotsatira osayolola panga subscribe YouTube channel imeneyi.